Und mit der Macheten hau ich die Wurzel weg. Geht das? Der Geist des Grabes. Und den möcht ich einfangen? Toll. Geht das mit der Lampe? Passt schon. Der Geist der Lampe. So wie in Aladdin. Geht das? Geht da mehr? Nein. Und da is wieder was. Eine Schere, hab ich schon mal gesehen. Und eine Pfanne. Das war doch schon mal. Handtaschen. Der Käfig. Hammer, oder? Passt. Und da kriegen wir die dritte Eichel. Ein Kartel bin fällig. Da schlag ich die. Her damit. Die unverschämte Viech, gell? Da is Blut. Praktisch, wenn das Blut auf der Straße rumliegt. Teil Nummer 3. Aber mit dem Geist, wo müssen wir hin? Ach so, der Igor gar nimmer da. Du, warte mal. Die Siegelringe. Und die möcht er, oh Gott. Wahrscheinlich sortieren, oder? Ich bin Profi-Sortierer. Kein Ring zweimal in einer Reihe oder Spalte vorkommt. Das heißt, fünf verschiedene Ringe. Wobei, es geht. Also der ist in jeder Reihe, oder? Ein Auge, warte mal, Auge. Drei da unten. Der Ring mit den Drachen. Dann der mit der Fledermaus. Passt, oder? War Plan. So, jetzt hat der einen Key. Minas Zimmer, eini do. We've met a spy of the Queen in Transylvania. I would not be surprised if others have been hired to capture Mina. Fräulein Mina. Harkos Porträt. Dr. Van Helsing, Count Dracula, and the Hunchback. What a great team. I'm surprised you're not killing each other. Where is Mina Harker? Speak! This sacred union between a fallen prince of darkness and a famous vampire hunter could be dangerous for my mistress. She will be delighted to learn that I have stopped you. You have one last chance to save your life. Tell us where Mina is. Also mit der Dracula, der sauft dauernd schön. Ein Säufer. Your adventure ends here. Adventure? Hey, is Komplizin. Chefin, die sauf ich aus. Stop now. You will ruin her life. She will become a vampire. Shut up! Master is hungry. Master needs power. Ihr Leben ruinieren? Mir wurscht. Bin der Dracula, ich darf das. Die Konsequenzen kriegt dann der Igor zu spüren. Nimm dich einfach aufs Window. Ein Blut. Metallknauf. Fehlendes Porträt. Zweimal, gell? Noch mehr Blut. Rein damit. Briefstück. Eins von sechs, praktisch. Und da fehlen vier Knöpf. Na, die da? Nicht, gell? Ja, bei der Nachkastel. One Diamant hab ich. Kerzen, noch mehr Blut, gell? Hab ich im Nachkastel. Porträt. Pass auf, schmeiß ich schon mit rein. Die Patrone. Wahrscheinlich fehlt mir noch. Ich selber nicht, oder? Wahrscheinlich der Hackerbur. Wo sagt er da? Waren wir da fertig? Ein Zeichen, pass auf, Blut haben wir noch. Ein Geist fehlt. Das macht nix, haben wir dabei. Ein echter Dracula hat ihn in der Hosentaschen. Die Szene abgeschlossen, das heißt, da sind wir fertig. No one has been here for some time. Der Van Helsing seine Weisheiten. The graves of the brothers Abalik. For now, we cannot tell which one is Radomir's. Master, look! There were candles on the altar and a diamond. A huge diamond. But it's all broken now. Und mittendrin taucht der Besoffene wieder auf. Typisch, gell? So, dann sag ich gleich mal ein Teil. Und ein Diamanten. This piece of the letter seems to be part of some written mission. May be the order to capture Mina. We cannot be certain until it is complete. The first spy that we met around my castle could have owned a part of this letter. We must return to Transylvania. Back to Transylvania. Warum jetzt? I already miss this beautiful place. Wart einmal. Ich glaub, da sind wir noch nicht fertig. Nein. Ich werd die Kerzen haben. Das fünfte Teil. Ein Kerzenkreis. Der tut doch nix. Ja gut, und fehlt grad die Kerzen, gell? Bumm, wir reisen ab. It is even less friendly than in my memories. Ja, wie schaut du aus? Master, what is going on? What happened to the village? It changed, Igor, and I feel that this is just the beginning. So this is the plan of the Queen, reshaping the world of humans into one of vampires. It's beautiful. The powers of the Queen greatly exceed my estimates. Herr Dracula, wart einmal. Bleib mal im Teppich. Do not touch this dark matter. If this thing has such influence on its environment, direct contact could be fatal. Ein unsichtbares Zeichen, ein bissel Blut hab ich noch. Da kriegen wir noch was. Schwarzer Schädel. In der Werkstatt, was geht da wieder? Die Briefstücke. Bildfetzen brauch ich zwei, oh Gott. Es happert an die Ecken, gell? Was leicht denn do? Der Seher des Unvorhergesehenen. Wieder beinand noch nicht, oder? Ein Teil fehlt mir noch. Da fehlen die Schädel. In der Quelle des Verderbens, was gibt denn da? Die Pfertel noch, kann ich die aussaugen? Nicht, oder? Das heißt, mich dumm und deppert. Aber einen dritten Schädel? Mann, gibt doch nicht, oder? Ja und? Mann, wo möchtest du hin? An die Kutschen hier, möcht er doch. Zwei Schädel, einer fehlt mir noch. Da herin läuft nix, oder? Also, wart emal. 10 abgeschlossen. Da sin mer fertig. Da war das Rädel. Da drin fehlt mir das Porträt. Sehr fix. Ja gut, die weiß ich schon. Wo Diamant? Ich hätt ja da gesucht. Fehlendes Briefstück. Wart emal. Also, fehlt mir nur eins. Nix zu erledigen. Ach so, da is aa was. So, da such ich jetzt zwo Schnecken, Speer und zwo Schwerter. Die Schwerter hab ich. Zwei geile Schnecken. Die hammer aa. Der Speer des Vertrauens. Ja, Mann, reine Glückssach. Alter, irgendwas trifft schon. Die Vögel. Ein Schädel, der liegt da rum. Wieder mal e Flaschen. Tausendfüßler. So, dann fehlen mir grad die roten Lippen. Oh, Scheiße. Ja, keine. Ja, da sin se. So, da krieg ich dann den Schädel. Super. Und den brauch ich. Wo war der Schädel gefragt? Da fehlt mir noch Kerzen, gell? Nicht vergessen. Ein Schädel. Der passt aber nirgendwo hin, oder? Da möcht ich einen schwarzen Schädel. Der wahrscheinlich. Bumm, jetzt hab ich ihn. Führe den Spielstein in das Loch. Aha. What is this? Wo is? Eine Schleife, Kirsche und Fächer. Also Fächer suchst du oft, gell? Hier waren die Kirschen. Fernglas und Zettelschnick. Der kein Fernglas, schön. Also das war's. Im Fernrohr. Eine Sonne. Wieder drum. Wieder mal ein Pupperl. Das is Titanic. Die waren die zwei Schwerter, zwei Zahnräder. Schleifen und Anhänger. Und die Schleife des Vertrauens hängt um. Und das letzte Stück, jawohl. Gehn mer do rein. That's an order for Mina's abduction. Her location has been removed. The master can see the invisible things. Unsichtbare Dinge. Was seh ich denn do? Venice, Doge's Palace. Leave without further delay. Every minute is precious. Ja, jetzt aber, ich sitze.